Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini je Tripura Gramin Bank tai chini joto bank tongmani, Central Reserve Bank, oboni job calendar ba examination calendar taklai 2025 o bo jorao exam wngwi nai, buphuru nongni notification rok nongkhornai, obo chwng nailainai. Phaidi friends song, hwnkhe naidi o jaga o chini Tripura Gramin Bank ni bagwi je exam cholinai, omo wngkha hwnkhe chwng RRB IBPS ni bisingtwi notification phainai, chini notification phainai June maso, June maso norokni online application cholinai friends song. Wngkha hwnkhe qualification rok bwswk nangwi nai norokno syllabus rok ang norokno sawano, norok naitokni video paiyasak friends song. Hwnkhe chini officer, Tripura Gramin Bank ni officer scale 1 tai officer scale 2 and 3, aphoro office assistant tongo. Hwnkhe chini preliminary exam wngwi nai chini officer scale ni 1 ni bagwi 27 July, 2 August, arpore 3 August o exam wngwi nai. Hwnkhe office assistant ni bagwi hwnkha hwnkhe 30 August, 6 September, 7 September o exam wngwi nai. Main exam wngnai omo hwnkha hwnkhe 13 September o wngnai officer scale 1 ni bagwi, office assistant bagwi hwnkhe 9 November o wngnai. Hinkhe oboni bagwi norok friends song tabukni simi no norok bank job khaina muchung hwnkhe, Tripura Gramin Bank o job khaina muchung hwnkhe norok tabukni simi preparation khaisidi, syllabus ang norokno description o link rwnai, norok syllabus download khlainai, preparation suru khaisidi norok June mas ni simi norok online apply khaimannai. Qualification hwnkha hwnkhe to norok o jaga o ang norokno sawano qualification bwswk nangnai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chini CRP hinwi tongo, o jaga bo kwbangma tongo chini Punjab Bank, Canara Bank, omo hai kwbangma je bank tongmani o jaga o bo chini nongkhornai, omo bo exam wngwi nai, omo wngkha hwnkhe preliminary exam wngnai probationary officer ni bagwi 4 October, 5 October, arpore 11 October o exam wngnai, main exam wngwi nai 29 November o wngnai oboni. Hwnkha hwnkhe customer service associate obo wngkha hwnkhe 6 December, arpore 7 December, arpore 13 December, 14 December o exam wngnai preliminary, arpore main exam wngwi nai 2026 ni February ni 1 tarik o exam wngwi nai. Arpore specialist officer bo obo jaga o najaknai. Hinkhe registration process wngnai norokni o jaga o friends song online twi ma khlainai, norokni oro photo size rok o jaga o rijak tongo. Norok target khlai tongsidi tabukni simi no preparation nawi nai norok o jaga o, je Gramin Bank ni exam rok thang khe norok joto language Hindi, Bengali, arpore English bai norok question paper mannai. Hinkhe chini Gramin Bank ni je Tripura Gramin Bank ni RRB IBPS ni je qualification wngwi nai friends song, chini office assistant clerk ni bagwi hwnkha hwnkhe bachelor degree nok jekunu college degree complete hwnkha hwnkhe no norok o jaga o apply khlai mannai. Officer scale 1, officer scale 2 bebakno omo bo norok o jaga o bachelor degree complete ba graduate complete hwnkhe no norok o jaga o jotono apply khlai mannai friends song. Tawano di norok preparation se khaidi tabuk simi jara bank o job khlaina muchung hwnkha hwnkhe. Hinkhe chini tei kaisa je tongmani CRP IBPS ni bagwi bo probationary officer rok bo abo bebakno graduation complete hwnkhe no norok o jaga o apply khai mannai. Clerk rok ni norok o jaga o jotono graduation hwnkhe no norok o jaga o apply khai mannai, norok college ni degree complete hwnkhe no. Hinkhe ang norokno video description o syllabus rwnai, norok preparation khaisidi friends song, jara bank job hamjaknai rokni bagwi obo hwnkha hwnkhe job calendar ba examination calendar chini bank job ni bagwi. Ang omo chini 2025 ni. Hinkhe 2025 chini bank job hwnkha khe proti bosor no, proti year no phaio bank job ni bagwi. Hinkhe omo ang norokno buphuru exam cholinai, buphuru notification nongkhornai, hinkhe chini June maso notification nongkhornai, norok June mas ni simi apply khlai mannai friends song. Hinkhe norok target khaisidi tabuk simi no bank job khaina muchung hwnkhe. Hinkhe aswkno friends song, omo hwnkhe kaisa short notification, teisa jotono haino hai hambai.